Ndabaramutse mwebwe mwese muriko muradukurikirana, mwebwe bene gihugu Barundi sinzi, bavyeyi na mwebwe ibibondo muriko murakurikirana Sambiri zitera imbere FM, tubaha ikaze, tubaramutse tugira tuti amahoro ni neza kuri mwebwe. Sambiri zitera imbere FM isamiranira kuva mu gisagara ca Gitega, ariko kandi mukatwumva ayiwanyu mu mingi itandukanye y'u Burundi muciye ku murongo w'104.1. Ucivugo canke murongo ntumbero w'ino sambirizi ino muco umwiterambere. Hampande gukurikirana isamirizi Iterambere FM, murashobora kandi gukurikirana ibiyagwa n'ivyandikwa n'ino samirizi ku rubuga muciye kuri Facebook mukandika muti Gitega Entertainment TV, hamwe no kuri YouTube. Turabaha ikaze hampande yo kubaramutsa mu kiganiro kidasanzwe, n'ikiganiro kiriko kirasamirana kano kanya ku bw'ikigo kijejwe incanco mu gihugu, mu mpfunyepfunyo ni PV. Ni n'umugambi kandi uri kumwe n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida. Ni kumvo y'amagara meza, haba mu kurwanya ibiza canke ingwara z'ibiza, kucanca canke gutanga incanco ku bavyeyi n'ibibondo. Ivyo rero bigaheza bigakorwa mu gihugu cacu c'u Burundi. Koma kino kiyago kidasanzwe rero, hari ibibazo dushobora kwibaza ati mbega none uruhara rw'abajejwe intwaro mu kugerageza gufasha canke guhimiriza kwitabira incanco ku bwinshi, abajeje intwaro barafise uruhara koko? Ariko kandi abaremesha kiyago basanzwe ari ijisho ry'amagara y'abantu mu makartie eka no mu burere butandukanye, nabo barafise uruhara? Hanyuma kandi abajejwe amashengero n'imitima y'abantu nabo barafise uruhara koko mu guhimiriza abavyeyi n'ibibondo, eka nabo bose ari ngomba kwitabira incanco ziheza zigakinga ingwara zitandukanye? Aho naho mbega abavyeyi nabo basanzwe bacandagisha ibibondo, nabo baraheza bakagira uruhara uruhe kugira ngo hatsimbatare amagara y'ibibondo? Ivyo rero nibibazo tuza kugerageza guca irya nino turi kumwe n'abatumire bagera kuri bane. Nzibarega Leandre asanzwe ajejwe canke indongozi ya quartier Magarama, ni mu gisagara ca Gitega. Turi kumwe na Harushimana Violeta, uyu nawe ajejwe abakenyezi mu rushengero rwo kwihana no kuruhukira muri Yezu Kristu ngaha mu gisagara ca Gitega. Turi kumwe kandi na Ndayisenga Zabiro, uyu nawe no muremesha kiyago, akaba ni n'indongozi y'abaremesha kiyago bose bakukira ivuriro CDS Igitega. Turi kumwe kandi n'umuvyeyi acandagisha ikibondo, Tuyishemeze Joline, umuvyeyi ucandagisha ikibondo. Twese hamwe no kugira ngo hatsimbatare amagara meza ariryo soko ry'iterambere. Kuri ndabanza kubaza ikibazo umuremesha kiyago ari hampande yanje. Nyakubahwa umuremesha kiyago, mbega none muraheza mukagira uruhara rumeze gute kugira ngo haboneke iterambere ry'amagara y'abantu no kwitabira incanco ku rugero rushimishije? Ubwa mbere, nk'uko mwabivuze, turi ijisho ry'abenegihugu kandi tukaba n'ikiraro c'ivuriro n'abenegihugu mu bijanye n'icandagwa ry'ibibondo mu gihugu cacu c'u Burundi. Abaremesha kiyago, ico tujejwe mu benegihugu, ubwa mbere tujejwe kubahimiriza no kugira ibiganiro. Turagira ibiganiro aho tubaye mu mitumba dufashijwe n'abakuru b'intwaro, hama tukagendera ingo, hama tubabwira ibijanye n'akamaro ko gucandagisha ibibondo, tubabwira ibijanye n'amagara meza, kuko umwana iyo acandazwe akura neza akagira amagara meza, ariko iyo umwana iyo adacandazwe haza ibindi bibazo, haraza izindi ndwara z'ivyaduka, bikagorana ko uwo mwana akira. Ni vyiza rero yuko rero tuguma turasemerera, ntidusiba kuvuga yuko incanco zose uko zingana zose, ko umuvyeyi akivyara ata kindi kintu yokora atari uko yojana umwana wiwe agacandaga incandago zose zikenewe kuruhuka azihejeje. Mbega uruhara nka mwebwe mwegereye bene igihugu kandi mujejwe intwaro mu gihe c'incanco no guhimiriza abavyeyi eka nabo bose begwa n'incanco ziheza zigakinga ingwara z'ibiza, ni incanco zitegekanijwe haba ku bibondo, muraheza mukagira uruhara gute kugira ngo umutumba muri quartier murimwo haheze hasagwe amagara meza? Uruhara rw'abajejwe intwaro ni ntangere mu vyerekeye guhimiriza ivyo vyereke bijanye n'incanco. Twebwe rero abajejwe intwaro, uti mubikora gute? Iyo abajejwe amagara y'abantu batubwiye yuko hari himirije urucanco rw'ingwara canke urucanco uru na ruriya, duca dukoranya abenegihugu, tukabagirisha inama. Izo nama zishobora kuba ari inama ziyaguye canke inama ntonto zibera mu bucimbiri. Eka mbere hakaba tukagirisha n'inama zibera ku mabarabara kugira ngo ntihagire umwenegihugu n'umwe azocikwa n'urwo rucanjo, kugira ngo abavyeyi by'ukuri bose bumve ko urwo rucanco rutegekanijwe. Turakoresha vya vyuma biduza amajwi, tukarungika abantu, agaca mu mihana, agaca kwibarabara, agaca kurindi, aca kurindi, akabikora mu gitondo canke ku mugoroba, kugira ngo by'ukuri umuvyeyi wese yumve, n'uzogaba azagabe mugabo yari yumvise yuko izo canco zitegekanijwe. Ubwo butumwa dutanga tubuhabwa n'abajejwe amagara y'abantu, abajejwe intwaro. Iyo twumvise ko hari ucanke uriya yagavye akanka kwitaba urucanco, turafise uburenganzira, turashika muhiriwe tukamusaba yuko yokwitaba, yojana uwo mwana ku rucanco. Abatujejwe intwaro turafise n'uburenganzira bwo guhana uwo muntu wese yagavye kwitaba urucanco. Harushimana Violeta, amujejwe abakenyezi mishengero ryo kwihana no kuruhukira muri Yezu Kristo, ishengero riri mu gisagara ca Gitega. Mbega namwe nk'abajejwe abavugana n'abavyeyi bene ibibondo, muraheza mugatanga ubutumwa gute, canke gukorana n'abandi bajejwe amagara abantu mu gihe c'icanco, muraheza namwe mukagira uruhara? Natwe nk'abarongoye abakenyezi, kuko nibo baba bafise abana, tugerageza ko tuvugana nabo bivanye ni nuko inzego zaduhaye amatangazo, bakavuga ati harakenewe urucanco uru. Tugerageza kuba hafi y'abavyeyi nko mu rushengero, ukabegeranya ko kugira ngo ubahimirize kubabwira ko atanumwe abwirizwa gusiba urucanco. Dufite uruhara runini cyane mu kubaganiriza, mu kubaba hafi, ndetse n'iyo bameze nk'abasamaye birasaba ko tuba abantu bari hafi yabo cyane, ukamenya ngo uyu mukenyezi ni igiki kimutuma atajya gucandagisha, kugira ngo ugire impanuro umuhaye. Iyo hagize umuvyeyi bishika akaba ikigaba kubera imyemerere abantu batahura ugutandukanye, muraheza mukamwegera, mukamuhimiriza gute mpaka yitabiye urucanco? Turagerageza kumwegera, tukamuganiriza kugira tumenye impamvu atumva ivyo gucandagisha. Iyo twumvise ari impamvu yuko avuga ko ari ivy'ishengero, urubwo busanga ari ugutahura ukutariko, ukagerageza kumutahuza kugira ngo yumve ko gucandagisha ari ingirakamaro ku muvyeyi no ku mwana. Hanyuma kandi hariho bene vyo n'umuvyeyi acandagisha ikibondo. Tuyishemeze Joline, namwe nk'abavyeyi uruhara mweho ni ngombwa mu gucandagisha ibibondo. Mbega ni gute mwebwe mugira muti nyamara biraturaba gusumba abandi, uruhara rwanyu nk'umuvyeyi? Asha, uruhara rwacu ni ukubacandagisha. Turavyitwararika gose cane kandi gose, nk'urucanco rwa mbere umwana akivuka, rurya rwa mbere amaze iminsi 3, burya abavyeyi turagwitwararika cane cane, agategerezwa kururonka. Basha, je nibaza yuko ata muvyeyi n'umwe izo ncanco atazitwararika, bose barazitwararika. Ego. Ariko kandi mbega none mubimenya gute ko hageze gucandagisha umwana kuva akivuka na zirya zindi ncanco zitegekanijwe? Mu bisanzwe hariho agakaye umuvyeyi agifise imbanyi, kaba ari akamagara y'umuvyeyi n'umwana. Mugabo umwana amaze kuvuka aba ari akamagara y'umwana. Rero hariho ukuntu batwandikira ati umudwi ya mbere ku kwezi n'igice, hama ku mezi 2 n'igice, ku mezi 3 n'igice, kwezi kw'icenda n'umwaka n'igice. Rero bagenda bakwandikira amatariki uza kuzira. Mbega none impanuro rusangi twoheza twese tugatanga nk'ubutumwa bwo guhimiriza no gunaka kamaro k'incanco, ubwoba ubuhe, nyakubahwa muresha kiyago? Je ku bwanje mbona yuko twese twukumva ineza yo gucandagisha ibibondo, kubera ko abana nabivuze bagira amagara meza. Hama ikindi naco, ndagomba kubwira abantu b'ibigaba, burya ibigaba birahari, ko bojijuka bitwaje ibi na biriya. Tugerageza tukabigisha, tukabigira, tukabumvisha yuko ari neza y'igihugu, ari neza y'akazoza k'abana bacu. Nyakubahwa murongoye quartier Magarama, akajambo gira tuti nawe no barakwiye kwikebuka. Murakoze. Je nohanura abavyeyi yuko vy'ukuri bo kwikebuka bagacandagisha abana babo, kuko iyo umwana yacandazwe, yaronse icanco zose zikwiye, akurana amagara meza. Ikindi novuga mpanura, incanco nta mahera batanga. Ntitwumva rero igituma rimwe rimwe hariho abavyeyi biyobagiza izo ncanco. Twosaba rero by'ukuri abavyeyi bavyitwararike, bame bazi yuko umwana yacandazwe by'ukuri ari we azogira akamaro abavyeyi bwa mbere, akagirira akamaro n'igihugu. Turacakeneye impanuro za mwebwe mujejwe imitima y'abantu. Nibaza ko mu mashengero yose nta muntu yogira urwitwazo kuko kuvuga ko atocandagisha umwana. Tubatumirira ko dusenga, twongera tumenya ngo amagara y'umwana nayo agira akamaro keza. Igihe umwana atamerewe neza, no mu rusengero ntiwoshikayo. Muvyeyi mucandagisha ikibondo, nawe hari akajambo nk'impanuro utekerera abandi bavyeyi bagenzawe, usubize ijambo nk'impanuro. Nobwira abavyeyi bagenzi banje yuko bokwitwararika gucandagisha, kuko nta mahera bidusaba, ni ukuvyitwararika cane. Nivyo nobasaba kweri. Hanyuma rero mwebwe mudukurikirana na kanya kanyu ni kuri 67 22 22 21 71 10 10 10. Mushobora kugira ico mubajije abo turi kumwe, canke kandi mugatanga intererano. Alo? Alo. Namahoro. Namahoro, ndashima. Ninde atwakuye? Mugire ko mubaza canke muterere. Ego cyane, murakoze. Murakuwe n'umunywanyi asanzwe akunda radiyo Tembere FM. Nawe akaba azwi ku izina rya Munezero Augustin Ibihanga. Abandi Ibihanga. Nkaba ngomba kubaza. Yego. Kuba udacandagishije umwana, hari ikibazo bitera kenshi. Mbajije uwo ajejwe abaremesha kiyago, ikibazo ngomba ndamubaza. Ego, abaremesha kiyago kenshi turababona mu mihana aho tuba tubaye dutumberaye. Muga gusa hariho ibyo ushobora gusanga abaremesha kiyago baba bajejwe batari ibisabwa n'amategeko. Turakeneye gutanga impanuro cyane cyane mu bintu bijyanye wowe n'abaremesha kiyago. Rero bashobora kwitura umuremesha kiyago kanaka habaye ikibazo, akababwira ati ngo ari mu byiwe. Rero uwo uca usanga atari wa muremesha kiyago tuzi tumenyereye. Bagerageze kubaha impanuro, kubera ivyo biriko biragaragara henshi. Kwa muremesha kiyago, ndagusubiza ijambo, ikibazo mwacumvise. Ku by'ukuri nagira ndamwishure ko kudacandagisha umwana nukuri namakosa. Hari ikintu umwana ababuze. Ni ukuvuga rero iyo udacandagishije umwana, bya bigwara biza, bya biza bigufata n'ingoga. Ni ukuvuga ngo gusigura nti uwacandagishije umwana, simvuze yuko ikiza kitomufata, ariko ntibingana n'uwacandagishije. Muri kiyago ubwa mbere nujya afise umwanya, nujya bikunda, nujya afise umuhamagaro, nujya yorohereza bose. Nuko rero bimaze kuba bimeze uko, mwebwe nico mujejwe, murajeje gutanga raporo mukayihereza ababatwara, hama abatwara iyo raporo ikaduga igashika no hejuru. Mbere be nabo turabasezerera bidatevye, nta kindi kica gikorwa, turabaha impanuro, bidakunze naho tuca tubasezerera tukabasubiriza abandi. Nuko rero bakunze bisamirize na televiziyo Gitega Entertainment TV, mwagerageje gukurikirana kino kiganiro, harabatwandikiye, harabaduhamagaye, mwatwumvirije, mwagize neza kuri bwa bufatanye bw'umurongo w'iterambere. Twege tugira tuti umuco mu iterambere ni ngombwa habanze amagara meza. Nuko rero cari kiyago, ikiganiro kidasanzwe twateguye ku bw'ikigo canke umugambi w'igihugu ujejwe icanco mu gihugu PV. Twatuganije kino kiganiro kandi twagishikirije mwebwe ni Sambirizi Iterambere FM, ariko kandi ni televiziyo Gitega Entertainment TV. Tubashimire gose, muragahora gutyo, niharambe iterambere n'amagara meza mu gihugu.